Kunak tupay ka. Adatoy ka man nga gininuman. Po bakay? Malaklakayan. Agin inom nga. Agtumtumar kami lang ti Agas bakit? Para iti saksakit may. Agtumtumar ti Agas nga. Agas di komplikasyon bakit? Agtumtumar ti Agas nga. Apay niya daytoy? Ospital? Nga. Ay naapo bakit ang paya? Badim amaw. Agas di komplikasyon daytoy bakit? Ay, kita ma. Ibagat kanyang bakit. Now, Ginebra S. Miguel. Gamot ito ng epidemya, bronchitis, rayuma, arthritis, sakit tinakan, mabalinmat itigurigor, ulcer, iltor, kinlamlami ice. Agas iti komplikasyon bakit? Agas ti komplikasyon tarupam. Ay. Adulaki di ti amam. Agawid ka ki din. Mudim kahit nga day tabiyag mo ti agkakomplikasyon. What bakit? Kumaya kong bakit?